Сывлӑх сунатӑп эфирта яш чух ҫамрӑк чух кӑларӑм. Ҫулталӑкӑн чи асамлӑ вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Ҫӗнӗ ҫул алӑкран шаккать. Ҫапла вара иртнӗ ҫула пӗтӗмлетме вӑхӑт. Ҫапла-и? Ҫапла, Настя. Пирӗн хӑнара паян Азамат ушкӑн юрӑҫи Алина Егорова. Сывлӑх сунатӑп, Алина. Салам, Настя. Мӗнпе палӑрса юлчӗ-ха саншӑн 2017 ҫул? Паллах ӗнтӗ шанас килет, ырӑ, ырри ытларах пулчӗ тесе. Паллах, ырри ытларах пулчӗ. Питӗ илемлӗ самантсем, аса илӳсем асра юлчӗҫ. Тӗслӗхрен, хӑшне аса илме пултаратӑн? Тӗслӗхрен ӗнтӗ питӗ нумай концертсем, илемлӗ юрӑсем, нумай-нумай ҫӗнӗ программӑсем тухрӗҫ. Апла пулсан саншӑн ҫулталӑк ӗҫпе палӑрса юлчӗ. Ҫапла. Мӗнпе пурӑнать-ха хальхи вӑхӑтра Асамат ушкӑн? Мӗнпе сывлать? Ҫӗнӗ юрӑсем тухаҫҫӗ-и? Бир паллах ӗнтӗ нумай ҫӗнӗ юрӑсем турӑмӑр, ҫӗнӗ клип пирӗн тухать. Клип амазонкӑсем ҫинчен. Мӗнле вӗсем пулнӑ, илемлӗ, хастар. Юра кӑвакарчӑн ҫинчен ӗнтӗ, ну, клип пирӗн амазонкӑсем ҫинчен. Каласа парас килнӗ пирӗн, мӗнле вӗсем пулнӑ амазонкӑсем. Мӗнле илемлӗ, хастар, цветсемпе, мӗнпе, мӗҫӗхисемпе мӗнле чупнӑ, мӗнле пурӑннӑ самантсем клипра пур. Кам вара сире ӑна хатӗрлеме пулӑшнӑ? Эсир историне те тӗпченӗ пуль? Историне те тӗпченӗ. Эпир хамӑрах ӗнтӗ пирӗн идея вӑл. Мӗншӗн тесен кӑсӑклӑ питӗ идея тесе шутлатӑп эп. Эпӗ клипра шыв. Лена пирӗн пур, вӑл унта вут-кӑвар. А Галина пирӗн унта ҫут ҫанталӑк. Ҫавӑн пек виҫӗ хӗр, виҫӗ стихия ӗнтӗ пулать вӑл, вырӑсла каласан. Ҫитес ҫула вара сирӗн мӗнле шухӑшсем, мӗнле плансем? Питӗ вӑйлӑ плансем пирӗн. Ҫӗнӗ концерт тума, ҫӗнӗ юрӑсем ҫыртарма. Питӗ кӑмӑллӑ куракансем ыйтнӑ чухне хӑҫан сирӗн илемлӗ юрӑ пулать, хӑҫан сирӗн клип тухать. Паллах, куракансем валли ӗҫлетпӗр. Халӗ вара кӑларӑмри пӗрремӗш сюжетпа паллашма вӑхӑт. 2018 ҫула Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн указӗпе ырӑ ӗҫ тӑвакансен волонтерсен ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ. Эпир вара сире Чӑваш Енри волонтерсен ӗҫӗпе паллаштарас терӗмӗр. Чӑваш Енре ырӑ ӗҫсем тӑвакан ҫынсем ҫав тери нумай. Ҫак самантра эпӗ те вӗсен йышне кӗме шут тытрӑм. Хамӑн пурнӑҫра пӗрремӗш хут юн пама каятӑп. Халӗ эпир республикӑри юн паракан станцине килтӗмӗр. Йышӑнаҫҫӗ эпире халех тӗрӗслесе пӑхатпӑр. Юн паракан станцине ҫитсессӗнех регистратурӑна пымалла. Тӗрӗслев тухмалли хутсене тултарса пӳрнерен юн пама каймалла. Пӳрнерен юн илнӗ хыҫҫӑн манӑн анкета тултармалла. Кунта манӑн сывлӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫине манӑн хуравлама тивет. Ыйтӑм юн чирӗсене тӗрӗслекен тухтӑр валли кирлӗ. Вӑл тишкерӳ вӑхӑтне кӑшт кӗскетме пулӑшать. Кам сире кунта хистесе ячӗ? Хӑвӑр килес терӗр-и или кама та пулса пулӑшма килни? Ҫук, эпӗ хам килес терӗм, хамӑн ирӗкпе. Юрать, питӗ лайӑх. Эсир кунта анкета ҫырса юлашки вӑхӑтра чирлемен тетӗр, да? Хальхи вӑхӑтра эпӗ чирлемен. Юлашки хут октябрь уйӑхӗнче чирленӗччӗ, халь манпа веҫех чипер. Сирӗн хронический заболеванисем пур-и? Чир-чирсем гастрит, язва, может, бронхиальная астма, бронхитсем? Унччен пӗлместӗр. Врач патне учетра тӑмастӑр-и врач патӗнче? Нимӗнле врач патӗнче те тӑмастӑп учетра. Ҫынсене япӑх пулса ан кайтӑр тесе тухтӑрсем пулас донорӑн юн пусӑмне тӗрӗслеҫҫӗ. Кашни ҫын донор пулма пултараймасть. Ҫыннӑн вот мӗнле пахалӑхсем пулмалла юн памашкӑн? В первую очередь ӗнтӗ ҫын сывлӑхлӑ пулмалла. Ҫамрӑксен 18 ҫул тултармалла. Пирӗн Чӑваш Республикинче прописка обязательно пулмалла. Кам временный пурӑнсассӑн ултӑ уйӑх хушши малтан пурӑнмалла ҫав временный пропискӑпа, ун хыҫҫӑн вӑл пирӗн патне юн памашкӑн килме пултарать. Тата ӗнтӗ сывлӑх енчен хронический чир-чӗрсем пулмалла мар. Чӑваш Енре запасра юн ҫителӗклӗ-и тата мӗнлерех ҫынсене вӑл кирлӗ? Пирӗн станцинче юн ҫителӗклӗ. Ҫапах та ӗнтӗ донорсем пит нумаях ҫӳремеҫҫӗ. Нумайӑшӗ вӑтам ҫулхи ҫынсем, ҫамрӑксем те килкелеҫҫӗ ӗнтӗ, анчах та вӗсем сахалтарах. Пирӗн республикӑри юн паракан станци чи малтанах йывӑр аварисенчи йывӑр аварисене лекнӗ ҫынсене пулӑшать, больницӑри йывӑр чирсемпе чирлекен ҫынсене пулӑшать, вӑл чӗре енӗпе чирлекен ҫынсем, онкологи чирӗпе чирлекен ҫынсем, пӗчӗк ачасене питӗ пулӑшатпӑр эпир. Юн пани ҫынна мӗнле те пулсан усӑ парать-ши? Донорсем юн пани вӗсемшӗн питӗ усӑллӑ. Мӗншӗн тесессӗн сывлӑх сипленет. Эпир кунта вӗсене тӗрлӗ чир-чӗрсенчен анализ илетпӗр. Ҫав анализсене вӗсем пӗрмаях контролировать туса тӑма пултараҫҫӗ. Тухтӑр ҫынна пӑхса пӗтерсе ирӗк панӑ хыҫҫӑн тин ҫын юн памалли пӳлӗме хӑпарма пултарать. Сиплев ҫуртӗнче ҫухалса каясран тата кирлӗ хутсене тӗрӗс тултарма пулӑшма волонтерсем пур. Хӑйсен ирӗкӗпе пулӑшакан студентсем хӑйсем те юн пама килеҫҫӗ. Хӑйсен тӗслӗхӗпе ыттисене те донор пулма сӗнеҫҫӗ. Сывлӑх сунатӑп, Юля. Сывлӑх сунатӑп. Юля, каласа пар пире тархасшӑн, эсӗ юн паракансене мӗн туса пулӑшатӑн? Пирӗн анчахрах донорӑн эрни иртрӗ. Ҫавӑнта эпир питӗ тӑрӑшрӑмӑр пулӑшма. Мӗн каланӑ япаласене веҫех тума тӑрӑшрӑмӑр. Хамӑрӑн Чӑваш патшалӑх университетӗнчен пирӗн 100 ытла студент ҫак акцинче участвовать турӗҫ. 100 ҫын вара нумай-и вӑл? 100 ҫын вӑл нумай пирӗншӗн. Мӗншӗн тесессӗн маларах ҫын сахал юн панӑ. Халӗ эпир нумайрах студентсене, ҫамрӑксене хавхалантаратпӑр ҫакӑнта килсе юн пама. Кӑҫал республикӑри юн памалли станцинче 12 000 ытла ыркӑмӑллӑ ҫын юн панӑ. Вӗсенчен кашни ҫулталӑкне тӑватӑ ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма пултарать. Кӗлетке йывӑрӑшӗ тивӗҫтерет, апат йӗркене пӑхӑннӑ. Халӗ вара ӗҫе пикенетпӗр. Тӗрӗссипе каласан, пӗрре донор пулнӑ ҫын малалла та станцинче юн парса чирлекенсене пулӑшса тӑрӗ. Сайра тӗл пулакан юн ушкӑнлисене вара тухтӑрсем хӑйсемех чӗнсе тӑраҫҫӗ. Пӗр харӑс ҫынӑнне 500 миллилитр таран юн илеҫҫӗ. Ҫав шутра 40 миллилитрӗ анализ валли каять. Тухтӑрсем каланӑ тӑрӑх, кун пек виҫе ҫын сывлӑхне сиен кӳмест. Халӗ эпӗ юн парса пӗтеретӗп. Юн пама чӑнах та пӗрре те хӑрушӑ мар. Алина, эсӗ вара хӑвна ыркӑмӑлсен шутне кӗртме пултаратӑн-и? Мӗнле ырӑ ӗҫсем эсӗ кӑҫал тунӑ-ха? Ман кӗркунне йытӑ ҫухалнӑ. Вӑл вӑхӑтра курман йытӑ мана усрама панӑ. Паянхи кун та вӑл манра. Усратӑп, пӑхатӑп. Хӑвӑн йытти вара тупӑнчӗ-и? Тупӑнчӗ. Ӑҫта кайнӑ вара вӑл? Ӑна сутнӑ, кайнӑ, тем тунӑ, в общем. Репертуара хатӗрленӗ чухне эсир мӗне шута илетӗр ытларах? Сирӗн чӑвашла юрламалла тесе юрӑ пур. Эппин сире тӑван халӑх шӑпи те пӑшӑрхантарать? Паллах, тӑван халӑх шӑпи пӑшӑрхантарать. Мӗншӗн тесен ҫамрӑксем хушшинче питӗ нумай яшсем, хӗрсем вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Вӗсем вырӑсла калаҫсассӑн пирӗн пуласлӑх вырӑсларах пулать тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа та питӗ нумай чӑвашла юрӑсем ҫыртармалла пирӗн артистсен. Вӗсене килӗштер тесе вӗсем пирӗн ҫине пӑхсан чӑвашла калаҫма ан вӑтанччӑр. Питӗ тӗрӗс япала. Хӑвӑр пурнӑҫра вара калаҫатӑр чӑвашла? Паллах, калаҫатпӑр. Аннепе те, аттепе те чӑвашла калаҫатпӑр. Тен, ҫӗнӗ юрӑсенчен хӑшне-пӗрне юрласа та паратӑн? Паллах, юрласа паратӑп. Пирӗн ҫӗнӗ юрӑ пур аван-и. Пурӑнатпӑр ҫӗр ҫинче эпир чи илемлӗ ҫӗршывра. Пурӑнатпӑр чи илемлӗ, чи илемлӗ хулара. Эсӗ аслӑ ҫын е ҫамрӑк, е сӑпкари пӗчӗк ача. Эс телейлӗ, эс хисеплӗ, эс пурӑнатӑн чӑвашра, эс пурӑнатӑн чӑвашра. Питӗ аван. Тавах. Ҫамрӑк юрӑҫсен вара спорта валли вӑхӑт юлать-и? Паллах, юлать пирӗн вӑхӑт спорт валли те. Хӗлле йӗлтӗрпе ярӑнатӑп, ҫулла велосипедпа. Питӗ аван. Апла пулсан черетлӗ мастер-класс сирӗншӗн те усӑллӑ пуласса шанас килет. Эсир хут чӑмӑртаса ӑна тӗллесе пеме ӑста пулсан хӑвӑр ӑсталӑха сая ан ярӑр, тен сирӗнре баскетболист пурӑнать. Ҫак вӑййа мӗнле выляма вӗренмелле тата сывлӑх валли мӗнпе усӑллӑ вӑл? Ҫак ыйтусене пӗлме эпир Чӑваш патшалӑх университетне килтӗмӗр. Аслӑ шкулӑн ЧГУ Атланта ушкӑнӗнче питӗ пултаруллӑ хӗрсем выляҫҫӗ. Сывлӑх сунатӑп. Эп сирӗн пата баскетболла выляма вӗренме килтӗм. Кӗске вӑхӑтра эсир мана вӗрентме пултаратри мӗн те пулин? Вообще можно баскетбол научиться играть и довольно за короткий срок. Все зависит от желания. И надо начинать с основных базовых элементов, таких как бросок, ведение, передачи. Самое главное это ну, с броска начать. А, давай мы тебе покажем самые начальные базовые приемы баскетбола. Основное – это бросок с двух шагов. То есть ведем правой рукой, правый, левый бросок. И в квадрат надо попасть. Ну, не, ты чего говоришь, прыгай? Ну, так в смысле надо же. Вот, вот! Следующий основной элемент – это бросок. Все просто. А бросок с места надо, чтобы, как в детстве учили, буковкой «Т». Вообще с детства учат бросать двумя руками, но ты у нас парень уже сильный. Ты можешь бросить, наверное, и не двумя руками. Делаем руки буковкой «Т». Выносим. Все зависит от ног. Надо присесть и посильнее толкнуться. И главное, чтобы не касался ладошки, Да, вот здесь чтобы вот пространство оставалось. И бросок. Почти. Не забывай приседать. Ногу сильно, да, приседать. Следующая основная базовая – это дриблинг, ведение. Это основа каждого баскетболиста. Главное – начинать с основной стойки. С основной стойки ты можешь либо отдать пас, либо бросить, либо сам повести мяч. Главное – не смотреть в пол. Всегда видеть площадку, защитника, своих игроков и, ну, самое главное, кольцо. Начинаем с основной стойки. Нужно мячик укрывать. То есть ты мячик укрываешь. Вот здесь защитник. Вот, Настя стучит. Я защитник, она укрывает мячик. Я пытаюсь у нее выбить, она его укрывает. Я пытаюсь с другой стороны, она делает перевод. Никогда не веди мячик выше пояса, иначе у тебя будет его легко забрать. Мячик вот до пояса. И пожестче. Ҫак вӑййа килме мӗн пӗлтерӗшлӗ? Кӗлетке вӑрӑм пулни е тата мӗн? Рост не особо важен, есть игроки более маленькие. Самое главное в маленьком игроке – это подвижность. И еще основное – это играть с головой, потому что все идет от концентрации и от того, как ты примешь решение, насколько быстро. Сире ҫак вӑйӑ мӗнпе те пулин пулӑшаты пурнӑҫра аталантараты вӑл сире? Очень хорошо, что как бы баскетбол – это командная игра, ты начинаешь взаимодействовать с людьми, у тебя появляется еще больше круг общения. Баскетбол достаточно быстрая игра, и у тебя улучшается быстрота мышления, реакция, и вообще как бы ты намного быстрее принимаешь какие-то решения. Хӗрсен вӑййи, арҫынсен вӑййинчен мӗнпе те пулин улшӑнса тӑраты? В мужском баскетболе играют семеркой, а в женском играют чуть поменьше мячом шестеркой. Вот. Это шестерка, и она гораздо поменьше и полегче. Если раньше девушки в основном бросали двумя руками, то сейчас некоторые могут бросить и одной рукой в прыжке. Ну, мӗнле пек эп выляма пултарап-и баскетболла? Главное твое желание и то, ну, мотивация твоя. Если у тебя нет мотивации и ты не хочешь добиться, то смысл этим заниматься. Вот. А да, и все остальное как бы приложится. Если ты будешь приходить там тоже в день, делать те же броски, то со временем, Отрабатывать, да. Да, то ты и заиграешь. Вот. А рост, мы уже сказали, что это не главное. Это не главное, да. Мы в тебя верим. Икпин те вунсаккӑрмӗш ҫул палли йытӑ. Мӗн пӗлтерет-ха саншӑн ку ҫулталӑк? Ытларах ӗҫлемеллине е урӑх япаласем тумаллине? Астрологсем каланӑ тӑрӑх, ҫак ҫул ҫынсен пӗр-пӗрин патне ӑнлануллӑрах пулмалла. Пур йывӑрлӑхсене те пӗрле сӳтсе явма тӑрӑшмалла. Эсӗ вара мӗнле шутлатӑн? Эпӗ шутлатӑп, ӗҫлемелле паллах, унсӑр пуҫне тата питӗ нумай йытӑсем, кушаксем пур вӗт-ха пирӗн килсӗр. Вӗсем хӗлле шӑнаҫҫӗ, вилеҫҫӗ. Вӗсене пӑхмалла тесе шутлатӑп. Санпа юнашар хӑвӑн ҫӑмламас юлташӗ те ларать. Пире паллаштар хӑвӑнпа. Ман юлташ Арман ятлӑ. Вӑл 3 ҫулта. Питӗ ӑслӑ йытӑ. Вӑл парне. Пӗр каччӑ парнелерӗ мана йытӑ. Кӑвак куҫлӑ, ӑслӑ, тӑнлӑ, янра сасӑллӑ йытӑ вӑл ман. Ӑна пӑхма вара килте тытма йывӑр мар-и? Ҫук, йывӑр мар. Эпир пурӑнатпӑр квартирта мар, ҫуртра пурӑнатпӑр. Унта ҫӑмӑлрах. Унта ҫӑмӑлрах, паллах. Питӗ нумай хут вӑл ҫухалнӑ манӑн. Чупса каять те ҫухалать. Эпир шырапӑр вара пӗтӗм хула тӑрӑх. Шыраса ҫӳрепӗр, арман тесе кӑшкӑрапӑр, а ӑна ҫавах. Вӑл чупать хӗрсем патне. Киле таврӑнать вара? Таврӑнмас ҫук. А мӗнле илсе килетӗр, мӗнле тупатӑр? Хулара тупма йывӑр вӗт? Тупма йывӑр. Шӑнкӑравлаҫ, ак сирӗн арман кунта. Питӗ нумайӑшӗ пӗлеҫ уже, что вӑл манӑн йытӑ. Хулиган. Ӑнланмалла. Ҫын пек вӑл. Хаскисем чупма юратаҫ вӗсем, вӗсене ирӗклӗх кирлӗ. Калиткерен чупса тарать. Питӗ кӑсӑклӑ-ҫке. Ҫын пек йытӑ вӑл. Вообще вӑл пирӗн урамра пурӑнать. Урамра пурӑнать, юр ҫинче ҫывӑрать. Эп ҫук чухне уласа ларать, мана кӗтсе тунсӑхлать. Пӗрле уҫӑлса ҫӳреме е выляма та тухатӑр пуль? Паллах, вылятпӑр, уҫӑлса ҫӳретпӗр. Йытӑсене юратас туртӑм ӑҫтан сан тухнӑ? Пӗчӗкренех ман ҫын пек туйӑм. Йытӑсене, кушаксене эпӗ питӗ юрататӑп. Вӗсемпе ҫывратӑп, вылятӑп, савӑнатӑп. Чӗрчунсем чӑннипех те хӑш чухне усал шухӑшсене те илсе кайма пулӑшаҫҫӗ тенине илтнӗ пулӗ. Сывлӑха та хӑвна лайӑхрах туятӑн вӗсемпе юнашар. Килӗшетӗн-и? Вӗсемпе юнашар ҫывӑрма та питӗ лайӑх. Вӗсем юратма вӗрентеҫҫӗ, эп шутлатӑп. Мӗн пӗлтерет вара саншӑн 2018-мӗш ҫул? Мӗн пӗлтерет? Ӗҫлемелле, тӑрӑшмалла, пысӑк ӗмӗт патне пӗчӗк утӑмсем тумалла. Ҫӗнӗ ҫулта Пӗтӗм Раҫҫей тата чӑваш ҫамрӑкӗсене мӗн сӗннӗ пулӑттӑн? Мӗн шутласа хуни пурнӑҫлантӑр, юрату сӗнетӗп, сывлӑх сунатӑп. Эпир Арманпа сире Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатпӑр. Тавах сана пире Арманпа паллаштарнӑшӑн. Тавах сире. Пирӗн пата вӑхӑт тупса килнӗшӗн. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. 2018 ҫулта пур ӗмӗтӗр те пурнӑҫлантӑр. Кӑларӑма хатӗрлеме пулӑшнӑшӑн Чернова ресторана тав тӑватпӑр. Халӗ вара сире Чӑваш Енри чи пултаруллӑ ҫамрӑксем Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлӗҫ. Салам! Кӑҫал эпир пӗр-пӗринпе паллашнӑ. Ку пӗрремӗш ҫитӗнӳ. Ӑҫта тетӗр-и? Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен тата студентсен фестивалӗнче. Эпир кашние тӗрлӗрен ҫак уйрӑмлӑх пире пӗрлештерет те. Эпир пур ӗҫре те хастар пулма тӑрӑшатпӑр. Сочире иртнӗ форум ӗҫӗпе хавхаланса эпӗ Чӑваш Енре ҫамрӑк журналистсем валли «Продвижение» форум хута ятӑм. Ӑслӑлӑх енӗпе хастар пулнӑшӑн кӑҫал эпӗ Раҫҫей Президенчӗн стипендине тивӗҫрӗм. Эпӗ Шупашкарти 62-мӗш шкулта акӑлчан чӗлхине вӗрентетӗп. Манӑн ачасем кӑҫал республикӑри олимпиадӑра ҫӗнтерчӗҫ. Плитка хума каччӑсем ҫеҫ пултараҫ тетӗр-и? Ҫук, ку ӗҫре эпӗ те ӑста. Ҫамрӑк профессионалсен ӑмӑртӑвӗн Раҫҫей тапхӑрӗнче эпӗ ӑсталӑхшӑн медаль тивӗҫрӗм. Эпӗ вара качча тухрӑм, ҫемье ҫавӑртӑм. Камӑн савӑнӑҫа сирӗнпе пайлатӑп. Мӗн тери мӑнаҫлӑха пирӗн ҫӗршыв. Эпӗ Раҫҫей тӑрӑх ҫул ҫӳреме юрататӑп. 15 региона ҫитсе куртӑм. Пӗрремӗш хут Рязань, Симферополь тата Якутск хулисенче пултӑм. Ял хуҫалӑх академинче «Студвестник» хаҫата кӑларатпӑр. Эпир Раҫҫейри чи кӑсӑклӑ хаҫатсенчен пӗрне тӑватпӑр. Эпӗ хӑрушӑ чире парӑнтартӑм, юратнӑ ӗҫе таврӑнтӑм. Муркаш районӗнчи Орининти вӑтам шкулта ачасене вырӑс чӗлхине вӗрентетӗп. Эпӗ предприниматель пулса тӑтӑм. 19 ҫулта ҫеҫ пулсан та мана ку хамӑн ӗҫе уҫма чӑрмав кӳмерӗ. Тен, сирӗн те тӑрӑшсан пулать. Эпӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса виҫҫӗмӗш хут Муркаш районӗнче авточупу йӗркелерӗм. Ҫамрӑксем ҫак акцинче хапӑл туса хутшӑнаҫҫӗ. Эпӗ кӑҫал алла диплом илсе шкула ӗҫлеме вырнаҫрӑм. Тӗп хулари пӗрремӗш гимназире хими тата биологи урокӗсенче ачасене ҫутҫанталӑка упрама вӗрентетӗп. Эпӗ Тула хулинче Петӗр Раҫҫейри студентсен ҫуркунне фестивале хутшӑнтӑм. Пултарулӑх тӗнчи ҫав тери кӑсӑклӑ. Эпӗ ҫиччӗмӗш ҫул тухтӑра вӗренетӗп. Ҫынсене усал шыҫӑсенчен хӑтарма пулӑшма ӗмӗтленетӗп. Ача-пӑча кулӗнчен ырри нимӗн те ҫук. Ял хуҫалӑх академинчи вӗренекенсемпе эпир республикӑри сывлӑх енчен хӑвшак ачасем валли вун-вун уяв ирттертӗмӗр. Ҫӗнӗ ҫулта ырӑ ӗҫсем ытларах тӑвӑр. Лайӑх вӗренме тата ӗҫлеме тӑрӑшӑр. Сывӑ пурнӑҫ йӗркипе спортпа туслӑ пулӑр. Ҫывӑх ҫынсене ытларах савӑнтарӑр. Палӑртнине йӑлтах пурнӑҫлӑр. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе!